Che amabile giornata! A segreteria me ga dito che dai questionari de gradimento mi risultaria antipatico. E ora ve ciapo in contropiè e ve chiedo mi a vialtri: come se ciameo el più famoso paracadutista giaponese? Takana Rama. No ride nisuni? Canta che l'ostia! Oh! Provemo co l'archeologo giaponese. Hiruma Katayoshi. Porco zio, a savevi za. Ah, asemo stare, me so za roto e bae. No e go contà mae, conoseva za. Me despiase, Severino. Ma sei na zanzara? Vuto che tachemo za a prie? Prosima volta che te me conti barzeete vece, te dago na savatada sul muso. Profesori! Profesori! Ghe xe a bira da finire in sala insegnanti. Quea avansada al colegio docenti. Can del porco, ndemo!